Baba Siki Mandolo Pradeske. In Jesus' mighty name, Heavenly Father, we pray. Amen. Take your Bible where you are. Grace to you. Grace to you. Yes, start the Bible. Take your Bible wherever you Yes, yes, as see moment. are. As we Amen. go to that moment, Yes, tonight. there is something important that you have to look at today. Hallelujah. Lift up your Oh Bible. Lord God, Oh Lord God, thetha nami namhlanje speak with me today ngelizwi lakho by your word nangomoya wakho. and by your spirit. Oh Lord God, Oh Lord God, thetha nami speak Nkosi with me, Lord, ngelizwi lakho through your word nangomoya wakho. and by your spirit. Pray more, same prayer. Pray more Same the prayer. same Oh prayer. Lord God, Oh Lord thetha God, nami Nkosi speak with me today ngelizwi lakho through your word nangomoya wakho. and your spirit. Oh Lord God, Oh Lord God, ndiredi Nkosi I am ready, Lord, ukuva ukuthetha kwakho to hear your utterance ngelizwi lakho through your word nangomoya wakho. and by your spirit. Go deeper in prayer. Thandaza. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Singahlala phansi because May of be time. seated because of time. I believe inhliziyo yakho ivulekile. I believe that your heart is open. You know, ndiyabhiliva kakhulu ku-worshiping. I believe in worship. Worshiping ndiyayazi yiyona nto evula kakhulu inhliziyo yakho. I know that worshiping opens your heart the Worshiping most. yiyona nto eyenza inhliziyo yakho ivuleke. It's what makes your heart to be open mostly. Amen. Hallelujah. Ngabe uyayazi loo nto wena Do ngawe? you know that about yourself? Ukuthi worshiping yiyona nto eyenza inhliziyo yakho That worshiping is the one that opens your spirit ivuleke. to Amen. be opened. I'm not sure uba ndikhuluma I'm ndedana. not sure if I'm speaking alone or not. Yes. Yiyo loo nto ubona usathana That is why you find Satan esebenzisa uses too much ingoma too much songs ngaphezu kokuthetha komntu. more than a person speaking. Nayazi loo nto? Do you know that? Yes. Satan usebenzisa kakhulu Satan uses ingoma mostly a song ngaphezu kobana kufike umuntu athi ndithunywe ngusathana kuwe. more than a person to come to you and say that I'm But sent by ingoma Satan. yiyona nto ayisebenzisa kakhulu. But music is what you use the most. Amen. Maybe kwenye meeting sokucacisela more lezo zinto lezo. Maybe another And meeting will explain more lekubonise also ingoma and show you the type of music Satan and songs azisebenzisayo. that Satan uses. I think yona nto bebanga basithandaza ngelaa xesha le-March and March. The reason why we pray during the time of March and March, We're breaking la moya we're breaking that spirit osebenza via ingoma. that's working via a song. Avana khuluma usathana uyayisebenzisa ingoma. Satan uses a song. Akho nto usathana angayisebenzisa engayibonanga kuThixo uba uThixo uyayisebenzisa. There's nothing that Satan uses without seeing it in God. That God Yonke is into using usathana first. ayisebenzisayo uyibona kuThixo uba uyakwazi uyisebenzisa. Everything that Satan is uses, he copied from God. Satan that he akho can nto use. ayifomisha ngokwakhe. There's nothing that Satan Yonke forms into on his own. ayenzayo usathana wenza into ayibone kuThixo ayiguqulele kwicala lakhe. Everything he does, he copied what God has done and take it to his Amen. side. Hallelujah. So noba usathana ungamthemba, Even if he can noba trust usathana Satan, ungamkhonza, even if he can worship Satan, but akho nto akwazi uyenza. there is nothing that he can Ukopa do. into eyenziwa nguThixo He copies what God is doing ayifeyikele kwicala lakhe. and fake it into his own side. Amen. So namhlanje sikule meeting ebaluleke kangaka. Today we're in this important meeting. Banothi kuye le meeting ebalulekile. Who's saying this meeting is important? Ithini ndiya le meeting? What is this meeting all about? Tyala Debt ngumoya. is a Xela spirit. secaleni kwakho. Tell the person beside you, Andiva. I can't hear you. And ubani kuyanyanzeleka Each person is a must okokuba azame kangangokwanako that they try as much as they can ukuzinqanda angangeni to deep stop themselves, ematyaleni. not to go deep into depths. Ubani kuyanyanzeleka azinqande Each person must stop themselves, obana angabi lixhoba not to be the victim lamatyala. of depths. Okay? Neliphi na ityala. Any debt Let's khuluma nje fast. Let's just speak Neliphi na fast. ityala Any debt olenzayo that you libe create, lingazokwenzela imali. yet won't make money for you, Lityala eli unnecessary. it's an unnecessary debt. Lityala elingadingekiyo. It is an unnecessary If debt. uzowenza ityala If we'll open up a obe debt kwela alone tyala ungazokwenza mali ngela tyala. and will not make money through the So debt, awulidingi ela tyala. you don't need that kind of a debt. Neliphi na ityala Any debt
elingazokukunika umzekelo ungaboleka i-10,000 For example, you can loan 10,000 kuba rand ufutha la 10,000 uyostoka ngayo because when you take the 10,000 and stock up uendaphe with, ukhupha ezinye i-10,000 and be able to bring more 10,000 ngala 10,000 iyi-1 with that one 10,000. nango amatyala Those are the debts angengomatyala. that are not debts. You can say lityala eliya You can say that kanti is a debt. eliyana ayisililo ityala. Yet that is not a debt. Kukhona into esithi lityala There is something we ibe call a debt. ingelo tyala. Yet it's not a debt. Amen. Bado mfana khulumayo. We can But hear me. kukukhulisa But to make grow kukukhulisa imali. is to make your money grow. Akulotyala ukuthatha imoto ubuza kwenza ngayo imali. It's not a thing to take money. Kukwenza make money imali. with. It's making money. But inkinga apha iba khona But where the problem is, xa uthatha imoto It's when you're taking uza a car, kwenza then you're ngayo going to- imali would have made money with, but ube ungaziqaphelanga uba without noticing that unomoya they have a spirit wamatyala. of debts. La moya wamatyala That uzowukhangela from indlela debts will search for a way yokufaka ekoneni to put you in a corner. so that nalaa nto yalaa moto So ubuyithatha that even the car that you're nalaa taking, loni the ubuyenzile loan that you have done, ingakusebenzeli Not to work ingakuniki for you. imali back. not to give your money back. So yes, siyayithatha Yes, imoto, we take the car, siyayithatha indlu siza kwenza imali ngayo. we take the house that will make money with Siyayithatha iloan siza kwenza imali it. We ngayo. take the loan to make But money if with it. usithatha la loan But if you sibe take the loan- sinomoya wamatyala, Yet you have the spirit of debts. ubani funeka avoid kangangokanako Each person has to avoid as much as they ukuphila can ngamatyala. to live by debts, Amatyala angenamsebenzi. unnecessary debts. I'm not sure ndiyabantwana na. I'm not sure if I'm moving Mhlawumbe along. masingavizitela izibhalo If we can visit the scriptures, zizasixelela enye into they will ngalomba. tell us something. It will tell us something else. Lancwadi yamaroma chapter number 13 verse number 8. Let's go Book of Romans there chapter 13. so fast because of time. Amen. So I think sele ndivakele kwezinto ezimbalwa ndizithethileyo. I think you I've know. heard in the Akuyongxaki scriptures. It is not a problem ukuthatha iAvanza, to take a car ukuthatha imoto zakwenza ngayo iUber. that will do And Uber with, yes, ayongxaki ukwenza iloni It is not a problem to ozakwenza loan. ngayo imali. that will make money But with. ingxaki kuxa But the problem is kwawena when you unomoya wenkumbi edlayo. you have the spirit of the devouring beast. Ndivamise ukuthi I normally say abantu abamhlophe white people, abavamisanga uba nayo they don't normally have imimoya emininzi abantu most spirits abafana nathi abathi bahambe nayo. that people like us normally walk with. I'm not sure uyafuna uyiva le point ndithethayo. I'm not sure if you want to hear this point. Sit down sizawuya kulaa verse Sit down, we'll go to the ndigqibezele le verse. point Let me finish up this point. so that xa siye evesini ingene So they can go to msinyane. the verse, they can enter And then easily. xa sezimalini zethu siyokwenza utshintsho mamsinyane. Then when you go to our finances, we Yabona go to into make leyo? changes. So fast. abantu abamhlophe The whites, basoloko They are only- bebhunca kwezi zinto ezi not in these things. ngenxa yento yobana bazinquli izinto Because they don't esiye worship sizinqule things singabantu abamnyama. that we worship as Africans. Abakhuleli They don't kumakhaya grow up in families anqula intlupheko, that worship poverty, anqula intsokolo. that worship sufferings, Loo nto ibangela ubana bahambe bokwenza iloni that will cause them to go make a loan baqale ishishini and start a liphumelele, business and it prospers and succeeds. baqale ikhampani And iphumelele they open a ngoba company and bona it succeeds abasarawundwanga because they are not surrounded imimoya emininzi by many spirits njengathi like us, bantu ababrown. brown people. Sibrown masikomnyama, We are brown. ndimnyama sesispeaker, White is black is a speaker. andikho njengespeaker. And I'm not like the speaker. Hallelujah. So thina sisarawundwe izinto ezininzi We are surrounded by many sometimes things esiye sikhulele kuzo that we grow up in.
zinqulwa that zikhonzwa are being worshipped emakhayeni ethu in our families. sikhulela We kwimimoya grow up under spirits ezixelela into yobana apha ndilawula ngonxila that tell apha themselves, ndilawula ngezigulo I apha rule ndilawula about sicknesses. ngentlupheko I rule with poverty. so ukhulela kwimeko enjeya You grew up in such a situation. and sometimes kuyanyanzeleka uba umoya kathixo akuthathe The Spirit of God has to take you akusebheke kookhokho bakho and take you back to your grandfathers and forefathers. nantsi ingxaki Then here is the problem. breyikha le ngxaki ngoku ngomthandazo Break this problem with so that prayer ilife yakho ibheke phambili so that your life can move forward. sucinga uba umoya ongcwele akayenzi loo nto Don't think that the Holy Spirit does not do I that. remember umoya ongcwele ndithathe sithi I remember come the Holy Spirit taking me, izobona saying, come and and see. then wandisengcwabeni lomkhulwa wam You took me to my wathi nawo brother's grave sizomthatha So you lo had to take mphefumlo him this uye way ekuphumleni and go to uyolinda rest and wait. so uthixo uyakwazi ukuthatha God can akusebheki And take you back kookhokho bakho kwinto your eyisenziwa forefathers, athi what was done. come ndikubeka apha and say, I'm putting you akunika here, umthandazo athi thandaza ngale nto and gives you a prayer point, that prayer khona about ukuze this. kuphuke kubreykeke So can be- yonke into ozalelwe kuyo Then all the generational curse of what you do will Enyanisweni, be broken. In- ungasindiswa uzalwa You ngokutsha can be saved and be born again. ufumaniseke into yobana I ukhululekile find that you're free koba bumnyama obuya from that darkness. but uthola into yobana sometimes kwakhona ii-area But ezithile you'll find that there are certain zobomi areas bakho of your life ezikakhululeki that are phaya not free from them. umzekelo For example, uyesu Jesus angathi ndikukhuphile ebumnyameni can say, I've taken you out from darkness. ndiyayikhawula inkabi yobumnyama I'm breaking the umbilical cord of darkness. ndiyayikhawula ngoko I'm breaking it ngena ekukhanyeni Enter into the but light. uthola ubana ngelaa xesha uyesu akadilanga nezimali zakho That time you did not deal with your finances. ngelaa xesha uyesu akangadile necase okanye nento operator as a case You efemelini did not kwicala do lemitshato with what kwicala operates the lezimali case in your family instead ezaa of zinto marriage and kutheni finances. uyesu angadili nazo ngelaa xesha Why does Jesus uyayazi deal with ubana those things ezuzelwe at the ngokokutsha He knows uzayifundiswa that inyani you'll be taught xa the uthe truth. inyani wayamkela And when once you uzoba accept the truth, ngokukhululekileyo You shall be free. kwintoni ngo From what uzokhululeka kule You'll mimoya be free from these efuna spirits. abantu bangatshati Let us want bangabi people to nazinto get married, bangabi namoto bangabi not have nanto cars. uzokhululeka ngenyani You'll be free by the truth. so yonto silapho siqala sishumayela inyani That phezu is why kwayo we are here to first preach khona the ukuze truth. uyamkela laa nyani By accepting ikukhulule the truth, it delivers ube your life. ngokukhululekileyo And you shall be the one that- yinyani oyamkeleyo It is the truth that you've accepted ekukhululayo that delivers ayisiyonyani and sets you oyaziyo free. It is not the truth that you yinyani know. It oyamkeleyo is the truth that khona you've umohluko phakathi accepted. kwento yobana into uyazi There's a difference nento yobana between knowing into something uyamkele And for you to accept something, ungayazi ungayamkeli you may know it, but you don't accept it. oh bandeva man of God so zama ukubonisa into I yobana am trying to show you that masikhuluma ngezimali ngokukhululeka kwezimali when we speak of the sithetha finances, ngento we are speaking of something ekwathi kwenzeka isivumelwano that an agreement was done pha efemelini yakho in your family. kwenzeka isivumelwano An agreement happened. kukhona ubani There is owanza someone isivumelwano who made an agreement namandla obumnyama with the power of darkness engaqondi without knowing it. kukhona wenza isivumelwano There is someone who done a covenant engaqondi without knowing it. banda kuva man of Who God say I can hear man of why God? abantu abamhlophe bona xa beboleka imali basebenzela Why when whites borrow money it works for them? umzekelo nangoku ninzi labantu ababrown abafana nathi Most brown people like us, sifuna imisebenzi kubo we want jobs from them. ngelaa xesha babhatala wena They babhatala are iloan paying ecaleni you and paying the loan on the babhatala side. wena barana ikhampani They are ecaleni paying you and they run the iyenzeka lula company. le nto kubo This happens easy to them. last time ndake ndakubonisa kanye kwiminyaka edlule ndake ndakubonisa In the uba previous years, I qaphela showed you- even indlela abanxiba ngayo Even the way they dress. qaphela kwa indlela abanxiba ngayo Notice how they dress. banxiba cheaper They dress up cheaper kunawe than you. banemali kodwa banxibe cheap They'll have money, but they dress wena cheap. unamali ufuna unxiba expensive You have no money, but you want very expensive stuff. iyazibona uba kukhona umoya okhoyo apha You see there's a spirit here. khona umoya khona umoya obonakala uba hey
There's a spirit that is seen. lo mkhonzi ukhulele kuwo lo moya. This person grew Lo up in moya the spirit. uyayifumana indlela yokumenza lo mkhonzi angabi He namali. takes a way Lo to Satan make you not iyakwazi have uyifumana money. indlela yokumenza angabi Satan namali. can get a way to make you not to have money. Hallelujah. So ngizama ukubonisa into yobana I am trying to show you that ezi zinto aziyongxaki kubantu abamhlophe. these things are not But a problem to kuthi us, hey but to us, siba inkinga kakhulu. they become a big problem. Sometimes thina siyakwazi ukwenza iloan nje basifuna uye We singcwabeni. can just Sifuna make it uya up because emcimbini. we want to go to Sifuna ukwenza iloan nje bakuthiwa kunomuntu oswelekileyo funeka ebuyisiwe. that someone who has passed away a long time ago must be brought back. You know, imali efika kubantu abafuthi imali Other ekudlalwa people, ngayo amaxesha it amaninzi. is money that we play with most times. Imali ekudlalwa ngayo amaxesha amaninzi. It's money that it's wasted and played with. Yawufumana sebana yonke into yabo lityala. You'll find Sofa everything lityala, that's fridge lityala, yonke into Every lityala yonke. item they have, they own by debt. Even esiqwini lityala. Even the clothes on the body is debt. Yonke into lityala. Everything is a Even loan. inwele ityala. Even the hair is a Why loan. ungavula uhambe ngenwele zakho esendala? Why not working Xa uzawuthi with wenza your ityala natural- enxaba ufuna uba nenwele. You'll be open loans because you want to have new weeds. So yonke into ubani oshayele isandla. Another thing endiqaphele kakhulu kubantu bakuthi into What yobana I've noted from our people is abanayo imind yoba nemali, they don't have the mindset of having money. but banayo imind yokusebenzisa imali. They have the mindset of using money. Nansi ingxaki abantu bakuthi. That is a problem with our people. Ba imali ifikile kuba bafuna yabo baza kwenza ntoni ngayo. If money comes, don't know what they're going to do with it. Iphela phambi ifike kubo. It's finished before it even Ithi comes. fika kubo seyiphelile. When it comes to them, it's already finished. Cela ubuzo. Can I ask you a Iphela question? nini? When is it finished? Iphele ingafiki. Before it even comes to Sukuthi iphele ezandleni. Don't say finish with Iphele your hands. ingafiki it's kwasezandleni. finished even before it comes into your hands. Iphelele ezandleni. It's Man of finished God in the hands babuyazi. of Iphelele ezandleni. And Ayifiki finished in the nofika ezandleni. It has not even reached your hands. Iphele ingekafiki kwasezandleni. It's finished before it even comes into your hands. Imkile. It's gone. Umuntu angaphangela A 10 person years works yonke kwenzeka for into eyi-1. 10 years. One Imali step- iphele ingekafiki. Money Iminyaka finished before it elishumi. comes- for 10 years. Imali iphele ingekafiki The money ezandleni. is finished before it comes into their Awukhona hands. oshayelwe Anyone sezandla. clap your hands for Jesus. Masibambele amaroma chapter number. Romans Amaroma chapter- azawuthetha into esingafuna uyiva sometimes. They will speak something we don't want to hear. Moya sometimes. ingcwele kule ncwadi Romans chapter number 13 verse number 8 uzothetha into esingafuna He uyiva. will speak something we don't want to hear. Yeah, it's not always Thixo ke thitha nathi sibe le nto siyafuna uyiva. It's not always when God speaks with us that we want to hear. Indlebe zethu siye zirhawuzelele xa uThixo ethetha. Our ears becomes itch when God is speaking. Verse number 8. Verse number 8. Owe no one anything except to love one another. For he who loves another has fulfilled the law. I'm not sure nabukhona ufunda avakale na. Owe no one anything except to love one another. For he who loves another has fulfilled the law. I'm not sure noba siyaqaphela nakumnqweno kaThixo ungafuna nangesixhosa. Musani ukuba natyala laa nto mntwini lingelilo elokuthandana. Nakumnqweno kaMoya Ingcwele anawo. That is the desire the Holy Spirit has. Was lapha Here, lixesha likaMoya Ingcwele ukuthi abe It's a kanti time u-in charge that the ebandleni. Holy Spirit is in charge in the God church. the Father uzile waba God in the charge Father came and was in charge. ngexesha lakhe ebehamba nabantwana bakhe. The time that he walked with his Wathi God the children, Father ndiyahamba ngandiyophumelela. and he said, I'm going to rest Waza now. God the Son God the Son came, wafika naye wahlala And ixesha also- elimbalwa wathi ndiyahamba. stayed a few time years, So and then wafika left. God the Holy Ghost. So God the So Holy nguye Ghost ngokushiyeke came. kunye nathi ngoku. He's the one Now that made uthetha with us. umnqweno wakhe, uthetha inhliziyo He's yakhe. speaking his heart, Esebenzisa umlomo kaPawulos using the ethetha mouth of inhliziyo Paul, yakhe. speaking his heart. Lo sikunye naye, The one that lo we are sishiyeke with, naye, the one that ukhuluma you're with, inhliziyo yakhe. he's speaking his heart. Uthi bekunokwenzeka kum. If it can happen to me, Sanuzifumana ninela ni yasifuza sixhosele. do you hear that close? Uthi bakube kusenzeka kum. If Mawungabikho according to netyala me, eli-1, don't even have a single day. even elinye. One. Lo sishiyeke naye The one that you remain with. uthi
He says, bendinqonela uba ningabi nalo neli-1 I desire they don't even have babe money. kusiya ngokunokwam If it was according to me, ingase ungabikho neli-1 then may you not even have a single debt. nasi simanga Here's something surprising. khambulele uba oqala ngelizwi lakhe Give thanks to God for His word. Father siyabulela ilizwi lakho Father, we thank you for your Father word. siyabulela ilizwi lakho Father, we thank you for your word. amen singahlala phansi We may be seated. ngenosamna xa ubulela ilizwi likathixo When you give thanks for the word of sufuna God, ufakelela into eninzi don't want to add a lot of things. wena uyinqaba yam siyabulela ilizwi lakho wena uyihlathi lam siyabulela no, You no, are no. my Father fortress. siyabulela ilizwi lakho Father, I thank Father you for your siyabulela word. ilizwi lakho qha Father, we thank you for your You word. know, abanye benu bafuna uzisokolisa sebethandaza You want to talk mandithini yourself kanene when you're praying. What, uligwiba lam ndibulela ilizwi lakho ulihlathi lam you are my omandibulele nkosi fortress. ilizwi I lakho thank you for your word, Lord. Hallelujah. So uthixo ufuna uthethe naye njengonyana ethetha notatakhe God wants to speak with him as the son speaking with Father his ndiyabulela father. ilizwi lakho Then, Father, I thank you for your word. so the moment sithi kuye father When I said to him, Father, uyinto engapha kwehlathi lam he is something more than my uyinto engapha fortress. kwegwiba He is something more than my refuge. uyinto engapha kwenqaba Something more than a strong now tower. nantsi inkinga apha kule verse Here's the problem in this verse. uba usixelele umnqweno wakhe God is telling us his desire. uthi babe kusinokwenzeka kum It's according to ibingase ningabi nalo neli-1 them, ityala don't even have one debt. so moya ingcwele just like that ningabi nalo neli-1 ityala Not have one debt. mamelani bazalwane Listen, uthixo brethren. uyazazi okobana ungubani na God knows. Ephesians chapter number 4 la verse number 19 uzawungena le nto ndikubonisa You don't fit namhlanje what I'm showing you today. xa ningenalo ityala neli-1 When I don't even have a ndizawuphumelela single njani debt, how will I ndizawuba prosper? nemali njani How will I have money? kukhona uzawuba nemali more That is when we'll have more money. but nantsi impendulo But here's the answer. uverse number 19 uyimpendulo Verse 19 is an answer. sisefilipi ne Philippians chapter number 4 verse number 19 nantsi impendulo Here's an answer. nantsi impendulo Here's an answer. uba uthixo ke efuna ungabi nalo nelinye ityala it's When like God doesn't want to have a single debt, zakwenzeka njani izinto ebomini how bam will things happen in my life? zayifumana njani imo enye imali How will I get more Nansi money? impendulo. Here's my answer. In Verse verse num- 19, and my God will meet all your needs according to the richness of his glory in Christ Jesus. isixhosa sithini khawulezisa yaye uthixo wam uya kunibonelela kuzo zonke iintswelo zenu ngenyikitya yendyebo yakhe ekukristu yesu. I'm not sure noba sihamba sonke na I'm not sure if I'm moving mandisithi together. When I say nangumnqweno wakhe uba singabi nalo neli-1 ityala That's what I uthi have ke seen ngoku today. wena In the ndizoba nazo njani isofa kwam how will I have ndingenatyala couches in my ndizaba house when I njani debt? ndizaba naye njani ifriji kwam How will I have a ndingenatyala fridge in my house if I don't have ndizaba a debt? naye njani into ethile How ndingenatyala can I have a certain thing without a so debt? uthixo uyakuphendula kuverse number 19 God is answering in uthi verse 19. ndim It is me ozawubonelela wena who shall supply you ngezidingo zakho with all your needs. uthi ndim He is saying it is me. ozobonelela wena Who will now supply you. kulula uvumelana nobawo kule It verse is easy to be in agreement uba with God in ngabana this verse. ungathatha le nto uyifake entliziyweni yakho If you can take this and put it in your heart, ngubani ngoku pha endlwini yakho Who right now in your obonelela abantwana who bakhe supplies to their ngezidingo zabo children with their needs, ngubani obonelela abantwana bakho who supplies your ngezidingo children zabo with their needs. ayisinguwe nemzali wabo Is it not you as a parent? la bantwana banaxhala Those children are not worried. abanaxhala bazawutya ntoni They are bazawunxiba not worried ntoni of what they're going to eat, what they'll dress. buye baqaphela xa besithi tata ndithenge into ethile When they say, Father, please buy bungulaa this. tata othi imali andinayo If you're the father who says, I don't have money, abantwana bayikholelwa nto leyo imali tata Children you awunayo won't believe that you don't have money. if ungulaa tata otshoyo If you're the father who says that, you know bakhona utata bathi anamali mntanam there are fathers you know who say, my child bakhona don't have nomama money. batsho anamali There are mntanam mothers who say, I don't no have money. mna my child." ndiwakhupha amazwi anjeya I don't utter such words. ngoba ndiyazi angandilandela ngomso la I mazwi know those words can follow me tomorrow. yes so yanyanzeleka uba
umntana ube nendlela omphendula ngayo You need to have a way of answering to your child. bamhlawumbe ukhulele kwi-environment lapho If abazali from bakhe the bevamise asinamali Where asinamali parents will say, I don't have so money, I nawe don't have money. uzolinganisa bona You'll also copy them. ithi ibhayibhile The Bible says uyogwetywa ngamazwi akho you'll be judged by your own words. so akuthiwa uyogwetywa utshiswe It sihogweni does not mean no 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 judged no and no burned in hell. No. uthixo uthi God is saying that ufumane nezinto eziphuma you'll emlonyeni get wakho even the things that are coming out from zintle your mouth, whether zintlanga they're good or uthi bad, kusala right or uzozifumana not. nazo But we'll also get those oh things. banondakufa man of God Who's thanking him? abantu abaninzi bacinga uba uthixo unexesha loba makasigwebe no Others think that God has a time sometimes xa to kuthiwa judge us. uyogwetywa kuthiwa When uyotshiswa someone judges, emlilweni it does not mean utshiswa we'll njani burn in uzele hell. ngokokutsha How can you burn in hell yet you're born again? utshiswa njani uzele How ngokokutsha to burn yet you're so born amazwi again? anjena akathi uzotshiswa It esihogweni does not mean that we'll kuthiwa burn in hell. uzoxakana nento ngomso wenqamazwi There'll wakho be puzzles in your life uyohamba because of nzima the- ngomso wenqamazwi wakho You'll go in hardship uyolila because of your ngomso words. wenqamazwi You wakho will cry to uyokhathazeka God ngomso because of your wenqamazwi words. wakho You'll be uyostaka grieved ndawonye because of ngomso your words. ngenqamazwi You'll be wakho stuck on uyogula place because ngomso of your wenqamazwi words. wakho You'll be sick because of your words. so leli gama lithi ukugwetywa The word that says charged, ya nalase mndoxelele xa ithi ibhayibhile The Bible akukho says kugwetywa that there is now therefore no condemnation. kwaba kukristu yesu To those who are in Christ ayithi Jesus. okwakugwetywa kugwetywa kwabo ngomlilo It does not mean that will be ithi charged akho in the fire. noyi-one onako uqalekisa wena It means that akho not a noyi-one single onako person can urilisa curse you. ikhesi kuwe No one can release a isebenze curse upon your life and for that curse to akho mntu work. nothi kuwe No one can say to you, uyaxoka you are lying. ngekhe aphumelele ithi You'll ibhayibhile never prosper. nothi kuwe The Bible says not to you. okwakugwetywa kupha That akusingiselanga condemnation that kwisuku lokugqibela It's not referring to the last days. uyesu thine wacaca Jesus so ca clear. wathi ondilandelayo Whoever follows me woba nalo khanyiselo lobomo will have the light of life. ondilandelayo Whoever follows me akasayi kugwetywa will not be condemned. uthi athi ondilandelayo He says whoever abakholwa follows kum those who abasayi believe me, kufa they will noba not bathe die. bafa ndobavusa Even if they die, I shall raise them back to life. banoyiva ndikhuluma how can yesu uvuse umntu umvusele uba mawumgwebe How can you raise someone from the dead? how can just thixo to uvuse umntu judge that person? umvusile ubana mawumtshise emlilweni How can you raise the person from the dead just to burn them in hell? yino xa ukhohlakele When you are wicked, uyocimba uthixo ukhohlakele you njengawo will think that God is wicked just like you. amen mamela ke ngoku xa sithi kuwe When He says to you, mawungabi nalo nelinye ityala Have xa no debt. bebekusiya ngaye according to uyawuxelela ubana ndim Yes, ozohlangabeza izidingo zakho I'm the one who will help you in your needs. uba kanjani How? mbobuza kuabraham uba waphendula umntana wakhe wathini Ask what he answered. Abraham gave an answer to xa his ebuza son. unyana When the son tata asked him, umlilo nguwolo Father, here's the fire. liphi ixhwana Where is the ithi lamb? indoda kathixo What does the man of ithi God uthixo say? uzozibonela Say, God shall provide. uba uza kwenza njani How we will do it? awudingi ukhangela engqondweni yakho You uba don't uthixo even uza kwenza search your njani mind how God will do it. ngekho ingqondo yakho isetshe indlela zikathixo izifumane Never will your mind search the ways of God and find it. Ndiyakuthembisa. I promise you that. so phumza ingqondo yakho xa uya kubawo Give rest your mind when you go to God. vele uyaziqha entliziyweni bana Know in your heart that uzoyenza uba He kanjani will do it. How? andazi but uzawuyenza I le don't know, but I know that He iza will do it. kwenzeka le uba This will kanjani happen. andiyazi If how, and I ngapha don't koka know. ndifuna uyazi And moreover, I don't want to into know endifuna it. uyazi biza kwenzeka qha What I want to know is that it will happen. uba uzodibanisa nantoni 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 What will andifuna uyazi Together, I don't want to into know endifuna that. uyazi ndizawuba nayo qha le What I want to know is that I will ndizawuphuma have kula it. matyala I qha will come out of this debt. uba kanjani andifuna uyazi If how, I don't want to okhona know it. ushayela isizana Anyone clapping hands for Jesus. so uvesi number 8 uthe bakungenzeka ngase lingabi nalo netyala eliyi-1 That athi have no omnye single umntu debt. Another person says, ndoba nesofa njani how will I have couches? so la verse number 4 That la verse- chapter 4 verse number 19 Verse 4, uthixo chapter uyakuphendula 19. kwakhona uthi God no is answering ndim them. That is ozohlangabezana nezidingo who zakho shall supply in all your needs. why kuthixo kubalulekile uba ungabi natyala Why is it important for God for you not to have a thena debt? uba wefuna lo mntu nguwe angabi naneliyi-1 ityala Why does God want you not to have a single debt? ngoba ibhayibhile lithi The Bible says, lowo unetyala whoever has a debt usitaka saloo mntu is a anetyala slave under the person that is owing. kuye oh haleluya
Balothi ndiyakuva, man of God. Who is saying in the So name xa of God? unamatyala uba yintoni? When you have debts, you become what? Basisicaka saloo. You become the slave of that person. So xa unamatyala When you have debts, abungathi hayi ndisisicaka senkosi. No, Even you can tell me some of the awusosicaka Lord. sikaYesu. You are not of Jesus. Usisicaka salawo. you are the Yes. servant of that person. Balothi ndiyakuva, man of God. So yiyo loo nto kuthixo ingase singabi nalo nelinye ntoni? That is why God desires to Xa have, lisecaleni kwakho. tell the person beside you. Leliphi ityala What debt asivumela uba sizive sinalo? does allow us to feel Because that we have ityala a debt? awulicingi xa kufika imali You kuwe don't think about okanye when xa money kumka comes to you, imali or kuwe. when money leaves you, Ityala Debt. uziva unalo. you feel that you have it. Ityala ayondaba yoba upeyile Debt is ngoku not khona the matter uzivayo bunetyala. That it got paid, you feel Amatyala that debts, uyaziva you unawo. can feel that you have them. So yiyo loo nto sometimes banamatyala bathanda People utshaya, have- bathanda They unxila, have drinking, they have bathanda uba smoking, nemisindo, bathanda uba they nengcwangu. have anger, they Sometimes bathanda uqumba nje they're bangafuni just uthetha nabantu frowning and don't want to speak with anyone ngenxa yento yobana because uyaziva into yobana They can feel ilife yakhe ikhonkxekile. their life is Umntu binding. wamatyala sozofana umbone ehleka. You will never find them laughing, a person of debts. It's like ityala lamangale ungakulinga uhleke. Like the devil Ngakulinga said, uhleke. don't you dare laugh. Umntu wamatyala eke umbone person of wonwabile. debt, Amatyala you'll athi never see them ngakulinga wonwabe happy. sisekhona. Because the devil would say, don't you think of being Oh, happy khona yet right oshayelwe here. zizandla. Anyone clapping hands for Jesus. Ubanothi ndiyaphuma ematyaleni Who right say, now. I'm coming out of debts. Uvakala itu umkhonzi. I can't hear you at all, brethren. Balo ndiyaphuma ematyaleni Who right say, now. I'm coming out of debts. Now, ngiyafuna ukuthetha ngamatyala also ndiyafuna uza nesombululo no. I want to speak about the debts and also bring a solution. Ndifuna ukuthetha ngamatyala Want to speak phinde of ndize debts. nesombululo ndithethe ngetyala. Bring a ndize ne- solution. Iyavakala abazalwane. Yes, ngoba if ndithethe ngamatyala If I speak of and then debts say mthandazweni andakunika isombululo. and then I don't give you a solution, It's like bendikuvisa kabuhlungu qha. it was like I was just making you feel Andikho pain. lapho ndikuvisa kabuhlungu. I'm not here to make you feel pain. But ndilapha ndisithi I'm here saying that udinga ukuba ne-choice eright kulo mba. you need to have the right choice Udinga in this. uchoose ukwenza into eright kulo Choose mba. to do the right thing. But don't ndikuvile, man of God. So akumandanga. You know, ezintilo ndathi ityala As I said, uyaziva. you Mamela, feel it. amatyala ayasinda. Debts are heavy. Kanjani amatyala? How are debts? Ayasinda They are amatyala. heavy. Umntu wawo xa esusiwe amatyala uthi When the debts are hey being ingathi kusuke into apha emagxeni. they will say, I feel like something has been So removed out of amatyala my shoulders. ayasinda. Debts are heavy. Sele into eqhelekileyo And it's something into people know yamatyala. of debts. Seyinto eqhelekileyo. It's something Seyinto normal now. abantu abaziqhelanisa nayo. That's something that people are getting themselves used to. Manjonga abantu abasazami nokuavoid Don't amatyala. even try to But avoid abantu debts. bafuna more uba But namatyala. they want to have more debts. Seyinto eqhelekileyo. It is something normal. Ana airtime kandiboleka imali mani ndifuna uthenga I airtime. don't have airtime, borrow me money to buy airtime. Ana tata kandiboleka imali mani. Hayi mani I don't have data, borrow me ndakubuyisela Yeah. Yabo ma noba bungazalisi ngemali. Even if you're not a loan Kulula apha shark, ekuhlaleni bomntu athi noma khabe undinika just give me the, ndizayibuyisa ndichathazile. I'll give it back with interest. So ngofuneka wena uride yena. You have to read. You have to Yabona uba after them ukhangela and to ukhangela pay umuntu them back. ozamrida. Want someone that will be able to, after them, to pay them back. Bayiva la ndikhulumayo. Buyisa imali yami. You must be the one after them pay back my Ukhupha money. la 50 rand. Ngoku wena funeka uthi ke hayi You have to kaloku say, you ubuthe. said this. So uzikhangela nje umuntu ozawuthi ubani uyandikolota Say unetyala the lam. person owes me that money. Ubani akananyani. This person is not honest. Ebethe ngoku They xa say this. buyisa la mali xa kodwa ebethe. They bring it back only that money, but they say Wena this. somrida kangaka nje ingabe uzalisa ngemali. You're after them so much. Bungazalisi ngemali mos. Or you're a loan shark, you are not eating. Oh khona oshayile sezandla. So let's go back sijonge elona tyala uThixo athi ingase nizive That I want you to feel ninolu hlobo letyala. having this kind of debt. Ukhona uhlobo letyala engasuzi ngokukaThixo engasuzive According to unalo. God,
That you kube feel khona like you uhlobo have it. letyala uthixo athi There's ingase a depth mntanam that God says ungazivi that my child, I want you to feel this, unelityala. having that depth. Yazi amatyala alulu uba abantu bawenze. It is easy for people to do Wahlobo labana open depths. ndifuna imoto ophangela I want a car to go to work with. iza kunika malini ngenyanga. How much will it Imoto give you back? ophangela A iza car go to work. kubuyisela malini ngenyanga. How much will it give you back per month? Iza kubuyisela malini. How much will it give you back? So you mean, man of God, mandingazithi jize Must I nje keep myself nangemoto ndizivise kamnandi. with the car to make myself feel happy? Ungazivisa kamnandi. You can make yourself feel But happy, udinga uba careful kakhulu. but you need to be very careful. Okay. Before simove kakhulu nala mavesi. Before we move with these verses, Okanye nabe ndithetha kamoya ingcwele. or with the utterance of the Holy Spirit, Nansi ingxaki ndifuna siyibone. here's the And problem. also apha ndifuna ukubonisa nesisombululo. I want to show you the solution. Ama-Hebrew chapter number 13 verse number 5. Hebrews chapter Ndiyaya 13. ndiyaya kula point ethi I'm going to the point that says, leliphi ityala uThixo afuna uzive unalo. which depth does God want you to feel that you have? Iloluphi uhlobo letyala uThixo afuna ungabi nalo. And what kind of Okay, depth does God want let's you go not to to have? verse number 5 kuma-Hebrew chapter number bengicimba sawutsho sonke. I thought we we're all going to say that. Verse Heb- number 5. The Hebrews 13 verse number 5. Keep your lives free from the love of money and be content with what you have. Because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Khawulezisa wena ufuna isiXhosa. isimilo senu masibe sesingathandi imali Esingathandi imali. Now, into efaka amatyaleni What puts you in debts? kuthanda imali. It is loving money. Isimilo senu masingathandi imali. That don't love your money. Phinda mkhonzi. isimilo senu masibe sesingathandi imali Ukuthanda imali Loving money kubangela ubane abasematyaleni lula causes the person to be in debt ukuthanda easy. imali. Loving money. Ukuthanda imali Loving money. uhamba nokubona Goes with ngohlobo sin. ndiza kubonisa Things the ngalo. way I will show you now. Yabona apha emhlabeni Here on uba earth, uthi xa ujonga when you look ujonga ubheka bheka ubheka and you bheka look ubheka around, look uthi around, okay and then you say, okay, yonke into endiyifunayo everything I kuzafuneka want, ndibe nemali khona ukuze ndibe nayo. I need to have Ukuthanda money imali so that I kusuka can have pha. it. That's where the love of money comes from. What about umuntu onovele afika kuphela lento uyifunayo uzayithenga? How about a Ucinga person come nini and ngomntu give onozokupha? what- When do you think of a person will come and give you? Ucinga nini ngomntu uThixo onothi amsebenzise When do you akuphe think about a person that God lento can use to busithi give ufuna you? imali uthi xa What do you say you kusikelele. want money with? God blesses you. Okay, let's go back evesini. Let's go back to the verse. Isimilo senu isimilo masingathandi senu intoni? masibe sesingathandi imali Unjani kulomba sikhuluma ngawo How are uthanda you imali? in this matter of loving money? Abantu abathanda imali baqala People ngokuba love ngathi They- bafuna imali khona ukuze They benze start by- izinto. they want Kanti money nono so they can baba do nje things. luthando lokuthanda They're showing imali. the love of loving money. Ukuthanda imali Loving money. kubangela uba ubani Causes the angonwabi To be unhappy. imali xa ingekhoyo noba When there's unkosikazi no wakho ukhona umyeni wakho Whether ukhona your husband abantwana or bakhona your akonwabanga children is there, your husband is there, you're unhappy. ngenxa yoba uthanda imali. Because you Even love noba uThixo ukhona ukunye naye Even if when God uphakathi is with uhleli kuye He dwells in you. akonwabanga ngenxa yobana They're unhappy uthanda because they love imali. money. Ukuthanda imali Loving money kulidela ematyaleni lula. leads into debts easy. Ukuthanda imali The love of money kufana nokuthanda isombululo esikhawulezileyo. is like loving a quick solution. Ukuthanda imali kufana Loving nothanda money impumelelo It's ekhawulezileyo. like loving quick prosperity. Ukuthanda imali. Loving money. Amen. Manje namhlanje zawuvumela uThixo athi nawe ngelizwi lakhe. I said I will allow God to speak to you via His word. Yes. Ngicela ujonga ngapha so that umamele uba. Isimilo senu masingabi sisimilo sithanda ntoni? Imali. Ukuthanda imali.
Loving money. Let's read sedlule kulaa verse. yanelani zizinto eninazo Inkinga The problem, Nancy. here is it. awaneli, You are not in content. awaneli You are not in content zizinto nazo. with the things you have. Awaneli You are not in content yimali onayo. with the money you have. Awaneli. So ukungoneli You not being in content, kuyinkinga it is a problem abantu abaziphathela yona. that people are bringing themselves. Ukungoneli. Being not in content, Ide ithi iBhayibhile phana The Bible says, yanelani zizinto be eninazo. content with the things that you have. uThixo akaxoki uyayazi uba unazo into God nazo. knows that you have things. So uthi xa unozifundisa ubana If you can wanele teach yourself to be zizinto in contact onazo. with the things that you have, Yanelani zizinto eninazo. contact with the things that you have. Awunothi uphile life yophangela You can't, when you're living a life of working ufuna ubonwa ngabantu ngathi uphile life yoba ngusomashishini. and want people to see you like a business woman or man. Yiyo loo nto ndivamise ukuthi That is why akho Paul sidingo says, soba uphangele xa ungabi nashishini ecaleni. there's no need for you to work only and not have a business. Akho mntu uqhobosha ingalo zakhe ungabi nayo enye into oyenzayo ecaleni. Why not doing anything on the side? Nyanzelanga uphangele ungabikho nto oyenzayo ecaleni. There's nothing for you just to work and have nothing you're doing on the side. Amen. So yanelani Being content zizinto enitheni with the things eninazo. you have. Ento zingunumber 1 ezi. These things are number one. Bungafunda lezi zinto phambi ungene kwilife yezimali. If you can read this, Angeke ubaleke kwezi zimali ngomso. you will never let man run away from you. Yanelani zizinto content enitheni eninazo. With the things that you have, So kuyinkinga It is a problem. ukunganeli. not to be in content. The Bible sponsors several times The Bible shows ubungozi several times bokunganeli. the danger of not being content, Bokungoneli. not being in content Yonelani zizinto eninazo. with the things that you have. Sukuthi unalena ube ufuna leya. Don't have Sukuthi this unale and ube want that uncamele leya. Don't have this and rush for another one. Loo nto ikulidele ematyaleni. That will lead you into debts. Yanelani Be content zizinto eninazo. with the things that you have. Hayi esofa ndifuna uzitshintsha I ngoku. want to change these cushions now. Ngabe unayo imali ovele othenga ezinye Do you have ngongo. money to just go buy Yabona le other nto uyifaka cushions? kuwe ngo. What you're putting Ufaka yourself. uzifaka ukungoneli okanye wenziwa kungoneli It is because you're not zizinto in- onazo. You are not content with the things that you have. Nansi inkinga esifaka ematyaleni. Here's another thing that Ukungoneli. not being content, Ukungoneli. not being content, Bana ndikuvile mina. Ukuthini bazalwane? being what? Ukungoneli. Not being content. Ukungoneli kubangela uba abantu babulalane Cause people ngenxa yemali. to kill each other because of Awukho money. namnye umntu phezu kwalo mhlaba There's no one here on onothi earth abulala onye umntu ngenxa can befuna uba nemali and another person because onothi of that- azibone ngomso enemali. that can find themselves tomorrow having money. Igazi lalaa mntu ligxotha imali kulaa mntu The forever. blood of that person chases away money forever. Ukungoneli. Not being content. Amen. So ukuze sibe ngabantwana bakaThixo abaphumelelayo, In order for us to be a child of abaphumelela God who lula, prospers, abazibona who benezimali, who see abazibona themselves with benemali money, ezikhululekileyo. money that are free. Ukhululekile wena but imali You are zakho free. But azikhululekanga. your money is not. Ziphansi kwalomhlekazi owuthiwa ngutyala. under the So person funeka that's called ziyokhululwa nazo. They must be free as well. Andikwenza lo mzekelo. Maybe Nanku umfuyi here's a farmer. uyazazi uba zingaphi na iibhokhwe zakhe okanye iigusha He zakhe. knows how many sheep or Mayibala goats he xa has. zingenayo afumanise bana When he counts on the ushota eyi-1. And you find one So short. laa mfuyi That uzawuhamba ethini
ayokhangela Shepherd will la go look. bhokhwe kanye la gusha iyi-1. Will go and search for that one goat or sheep. Amaxesha amaninzi Most times, kuyenzeka xa ingabuyanga la gusha leya kanye la bhokhwe leya when that sheep or goat is ithe not ngela there, xesha iqobhoza kwelaa cingo eliya when it crossed over the fence, yabambiseka licingo it was held by the khaxa fence. umhlekazi akanangalo zozikhulula And it does not have so arms to uzawulala release himself. phayana until umnikazi Will be there athini until the owner amkhangele Searches for them. amkhangele Searches for them. ade ayofika phaa tyhini And find- nantsi igusha yam apha ileli ibambisekile Yes, my sheep are asleep here. ukhulula bani ngoku Who are they ukhulula igusha ya akakhululi Not yena releasing yena themselves. ukhululekile They are free. ntona ayikhululayo ngoku What are they setting free yigusha now? yakhe It is their sheep now. so wena ukhululekile You are but free. igusha yakho But your umali sheep, wakho money, your akakhululekanga is not free. ubanjwe ngulo mhlekazi umatyala It is held by debts. so funeka siye phango siyomkhulula We need to go and release him. mano ndikuvile man of God Who's saying, I've heard so you, man of God." ubona kubaluleke kanganani kuwo ukhululeka ematyaleni How important is it for you to be free in debts? susa uthando too much emalini Removing too kungakusiza much love and money ungangeni deep Can ematyaleni help you not to end up deep ukujonga into isombululo nakweyiphi na into njalo uba debt. yimali You look at that solution. kungabangela of money, ungangeni deep It ematyaleni can cause not to end up deep into debt. okwesibini ukonela Being in content, ukwanela being content zizinto nazo with the kungabangela things uba you have. ungangeni deep ematyaleni can cause not to go deep into debts. okwesithathu Thirdly, same verse let's go same verse. kuba okwesithathu etshilo yena ukuthi andiyi kukhandi ukumazi kuyeke. into yobana uthixo Knowing that- utheni malunga nale meko What God has said pertaining the situation kusisombululo kula meko is a solution to that situation. ukumazi uba uthixo uye wathini Knowing what God malunga has said nemeko ethile ebomini bam regarding a certain situation. in andiyi life. kukushiya yabona okukushiya never- ke bazalwane The- ayikuko because- kwakushiya kukayesu ubathi ndiyanishiya It's not nezulwini just saying that I'm leaving you going to okwakushiya heaven. okuyana kokwakushiya athi no man The way andizokushiya kule meko yengabi namali I will not leave you in the andizokushiya kule situation of meko money. I will not leave you. amen mamela la verse kwakhona English Bible Keep your lives free from the love of money. Yeah. Be content with what you have. Because God has said, never will I leave you. Never will I forsake you. now ukubamba Holding esasithembiso esiya on to that promise and also ube nolwazi ndiza kunika lona and also to have this knowledge. ube nolwazi ndiza kunika lona Also have this knowledge. wazi ba esasithembiso Know that that promise sifezekisekile already ebomini bakho has already been fulfilled in your life ngayo inkosi Yesu through the Lord Jesus. andiyi kukushiya andiyi kukuyekela Never will I leave you. Never will I forsake you. ukugcina esasithembiso esiya Keeping that promise, ukudeclarisha esasithembiso esiya declaring that promise kusisombululo is a solution kwelife yokuzifaka ematyaleni in the life of putting yourself into debts. akayi kundishiya He will never leave me. akasoze ndiyekele He will never ukugcina forsake me. esasithembiso esiya Keeping that and promise uzazi uba izithembiso zikathixo and know God's promise zinguyebo amen that yes and amen. so uphumile engxakini ke You are yamatyala out of debts then. uphumile enkingeni yamatyala You are out of the problem of debts. Hallelujah. Konye nyaka ndake ndakubalisela into uthixo wayenzayo man of God ethile yayifuna I told you what God done in the man of God. yayifuna ukwakha inkonzo He wanted to build a church and then abantu balibala kutshitshiliza and people and then refused. yadecide uba okay mandenze loan And he decided to to make a loan. xa egqibile uba ufuna ukwenza loan When he decided to do that uthixo loan, wenza isimanga ngala mini ngala God xesha done a miracle on that Sunday. abantu bafika bagiva People gave, but imali yaba ngaphaya but the money was much more emehlweni abantu in front of people's eyes. abantu bazisa iipledge zabo People zesakhiwo brought their pledges to but building, imali but money yaba ngaphaya was much more. andithethi ngentsomo I'm not talking about a story. imali Money,
bayibala ecaweni They counted it at church. bafumaniseka into yobana They found le that mali ilapha le This money that it's here, yanele wonke lo msebenzi buza kwenziwa it is enough for this work that will be done. yet Yet, abantu abapledgileyo bayachaza uba pledges, mna ndipledge ngemali ethile ngemali they know the ethile amount they pledge bayi-10 with their 10. abantu abenze ipledge People but who xa are kubalwa faithful imali to epledge pledges, but they counted the money. so yona ndivamisa ukuthi That is kukhona what I'm ummangaliso oye wenzeke kukhawunteni imali There's a miracle that happens when you're counting wena money. ubala imali yakho ulindele When you're counting uthixo your money and mo expecting that no. wena ubala imali yakho noyesu When you're counting your money with Jesus, abanye beni le ndiyenzeka each and every time it yobala happens ubala every ubala time. You'll count and hayi say, mani ingathi kukhona 100 ethe chatha apha there's 100 mandiphinde rand mani extra, let me count again. hayi mani le mali bendiyazi babe yi-1000 rand I knew that this money was 1,000 rand. so uba uthi kuwe God push is more saying to me, sebenzise faith yakho more use your faith. ndokongeza more I will add more. yabo ngabala imali ibe yi-2000 endlini yakho You can count money will be 2,000 in your house. ngoba uyazi ibe yi-1000 rand While you as do long that, uthe xa uqaphela uthi When you noted it, it said, ah ingelosi yemali angel ilapha of money so is let me here. count her again Let me count ngoku again. xa ubale kwesibini ulindele ubona When more accounting, you're expecting to buwothukile see more. kuqala You are surprised the first time. ngenxa yolwazi onalo thi ya Because ingelosi when yemali it- ikhona the so angel of let, money is let, me, around. let me count more Let me ndilindele count ubona more. i-200 sisongezelele I will xa expect usithi 200 being added 1.3 more. no mandiphinde kwakhona Let me count again. impazamo yakho Your mistake. kuyibona uba yi-1.3 ogqiba It ustop is saying that it's 1.2 and then it stop counting. ayizokongezeleka phambi kwamehlo akho It won't be added more in front of your eyes. ingxaki abantu abasindiswayo basokolisa ayi Problem of ma people usithi ibhayibhile ithi When you say the Bible says that ioli wagalelele lo he poured mfazi the oil ayanqamka until and it kwaphela never amabhakethi stopped until the buckets are bayayikholwa finished. loo nto They xa believe usithi that kubo bala when le mali count lindele the bizawuba money yi-1.5 and expect that it will be ibala until 1.5. ibe yi-1.5 Count it until it's 1.5. xa iyi-1.5 phinde ubala uthi When ndilinde it's mabe 1.5, yi-2000 I phinde want ibale 2,000. kwakhona Count again. yaza nto uthixo uyazenza lula God does this thing. uyazenza isazinto esa He mamela does these things. xa sithi uthixo wavula indlela God made a elwandle way ithi that bandla sea. The amen church says amen. ibandla livumela phezulu The church will have an amen that is so. when ubabalisela istori When sebhayibhile you tell them the story of the xa Bible, usithi uthixo angathi ngo when you say God can do this now, ibandla liyabhekabheka cwaka the church will be looking around and quiet. ngoba bafuna ubalisela bana kwaze kwathi They want to say this happened to me. kwaze kwenzeka le ngokuya This so happened. bafuna loo nto That is what they want. sometimes yabava ezicebe zithi We'll hear them church doing this ntoni for what? sometimes abava besithi hey mawuthi Say then, uyesu ngoku ufuna uphilisa wena mama wants to heal you right now. mntanam ufuna uxela uba ndizawuphila ngongoko Man, do I ngathi tell them- ubalisela ubani waphilisa ubani bani When busithi you are telling, you are reading the Bible, saying this person, they were agreeing with that. kama nishayelwe sisandla sifuna imbali We want stories. asifuni thixo ngoku We don't want God now. thixo wakho Your God uba nguthixo wembali is the God of stories, thixo wembali kwaza kwenzeka into God of ethile history that this kwaza happened. kwenza uthixo wakho nguthixo wembali Your God is a God of history. oh khona ndiyakuva man of God Anyone second, even uthixo wakho onguthixo wam even your God who is my God, uthixo wakho onguthixo wethu Your God is our wena God. kuwe ungamenza abe nguthixo wembali to you, you can make him a mna God I of refuse history umenza and uba ube stories. nguthixo wembali I refuse to make him a God of stories. mna and ndifuna ube history. nguthixo wangoku I want him to be God of nothi present. wembali kwaze kwathi Not a God kwaze of the past that he kwathi and done ibandla this. lithi ye ushumayele lo mfo uvile He's preached so much bebalisa again. imbali He was just speaking about the story. bana ndakuva man of God Who's second amen of God? ayizondisomesa ndibonisa zona What I'm ngoku showing you is not stories. Ba- ngoku That now, uthi ngoku he is saying now, hlukana nokuthanda imali stop loving money. onela zizinto Be onazo content with the ngoku things you have. ukungoneli kwakho You not being kuzawukhokelela content ematyaleni will lead you to debts. ungoneli kwakho You kuzo not being content. no xa uthetha ungoneli kwakho ucinga kwiinto ezininzi Think in many areas. udavide uthe engukumkani ehlonitshwa ngabantu Being a king and respected by kanti umane many, ekroba ngeefestire kwakhe ejonga abafazi He was- abahlamba phaa emlanjeni
peeking out of the window, looking at the even women washing by napha the rivers. iBhayibhile ithi The Bible ukungoneli says kwakhe it was because of him not being content. akuzange kubangela uba makakrexeze nje Did not just but cause him to wakhetha perform ukubulalisa adultery, laa ndoda but he khona killed ukuze that athathe man laa mfazi so that uqale he take ngokwenza the- ntoni ukumkani What is uqale that ngokrobe right? efestireni You first look through the window, ibhayibhile lapha isibonisa The Bible showing that- ukungoneli not being content, kulidele kwenzeni into leads in doing uthixo something angazoyithanda that God will not like. nawe ezabuye ikhathaze That will ngomntu also just grieve- only Just only ukungoneli being kwakho uncontent. so oneliseka zizinto nazo Be satisfied with the things you uthemba have ubawo ngezinto ezinkulu and trust God with greater things. oneliseka zinto nazo Be satisfied with the things ulindele you ubawo have ngezinto ezingapha kwezi and expect God with far greater things. naxa uyesu umbonisa into yobana When you show Jesus, unike umsebenzi izolo you gave me a job yesterday. ndiphe imali entle kodwa I pay ngoko good money. ndifuna enye into andiyihoyanga le nto uyenzileyo I yesu don't izolo care what have I done in my life awuyihoyanga yesterday. into uthixo akwenzele yona You izolo don't care about what Jesus has done for you. ukungoneli Being unsatisfied. yanelani Be satisfied zizinto eninazo with the things that you have. nazi into zakho zikhona zilapha Yeah, your sofa things. zakho lapha khabhathi yakho lapha Your couch is awunokuwoneliseke Can't you be satisfied? awunokuwoneliseke Can't you be satisfied? ayi le khabhathi incingo uyitshintshe I'm still changing. this ingabe unayo cupboard. imali ezinkozo ngongoku To have money now to do yoyitshintsha that. ngongoko To change waye it ungakhabe right now. usonela yile nto nayo Why not satisfied with what you have then? ngecawa ndiye ecaweni Said I go to make church. ndihambe ndiyothenga impahla Let me go buy clothes. awoneli zezi unazo You're not satisfied with the one that you have, awoneli le nto unayo with what you have. uzawuthi uzifake ematyaleni kuba ufuna You're ecaweni putting it ngecawa because ufuna you unxiba go into to entsha church ngecawa and you want to wear something yethu yesu new. ngecawa kawuzokuwena noba unxiba into entsha na Jesus won't even uzawuhoya pay attention to intliziyo whether- yakho intsha na You will just look at your heart whether it is new or not. ukungoneli Not being satisfied. kubangela abantu bazifake ematyaleni Cause people to put themselves into debts. thanda imali Loving money. nokungoneli Being not yona satisfied. nkinga It is a ebangela problem abantu bakuthi bangabi namali that cause our people not to have money. bani ndakuva man of god Who's second amen of God? phambi uba ungxamele ukuba nezimali Before you rush on to having money, uyadinga uzijonge into yobana yintoni oyenzayo ngoku you need to check what is it that you're ngale doing mali unayo with the money that you have, wenza ntoni ngoku What are you ngale doing nto now? uthixo akunike yona with what God has given you. phambi ufune more wenzani more, yona what are bazalwane you nto doing? ndikhuluma enzima kakhulu zinto efombe ezicawini ukushunyayezwa zona qho These are things that the church will preach befoma right now. ukushunyezwa ngamatyala qho ecaweni Preach about noba debts zinto in church. ezithethwa qho ezi Things that are spoken all the not time. upawulos too much Not Paul too much. yes wenza ntoni ngesenti onayo What do you do with the little money you have? yabona kuthixo uyamjonga umntu uba wenza ntoni ngento amnike yona God looks at what are you doing with what He's given you. uthi athi kwenye ivesi yesu Just say ndakuthi another verse. ngenye imini I will say one day khawenza ingxelo yobugosa bakho that give a report ube of sele your- uyathatha ke engqondweni ubheka kugosa emnyango epostile you go No, to no, the no, no. person at xa the kuthiwa church. enza ingxelo yobugosa you're bakho told, give a uthi yesu report of ngenye your imini stewardship. ndizawufika kuwe Jesus say, "I'll come one khawundicacisele wenze ntoni ngale mali ndomnike And yona say, explain to me, what have you done with the money I gave you? wenze ntoni ngalo msebenzi wenza ntoni What are ngale you doing with this? sometimes Sometimes enye into esilindele ematyaleni what leads us to debts, asileqi ukuthembakala kuthixo nangento asinike yona we are not after being faithful to God even with what He has given us. abanye ufumana abantu babalekela kude kwenzeni izishumi They run kuthixo away from doing abanye tithes. babalekela kude ukunikela They kuthixo run away from giving to God. so loo nto ivulela igephu That opens enkulu a gap utshaba ukuthi le atheke izimali for the zakho enemy to come and attack your loo nto finances. ndiyabangela siye kumalaki chapter number 3 verse number 10 sibe sesiyavala kulo mba And then I'll be namhlanje. closing in this matter. otherwise nento eninzi endingazikhulumayo kulo mba I have a lot of things I can say into these verses. ukuze So kube that khona into ophuma kuyo something you're coming out from. leliphi ityalo uyesu afuna ukubona What debt? unalo okanye umoya engcwele afuna ube nalo That the Holy Spirit wants to see uthi with.
mawungabi nalo sukuzivuna ityala Don't feel that you have a elingelinye debt that- ngaphandleni Except kwetyala lokuziva the debt of feeling uowa that you're owing. zive uowa Feel that umzalwane you're owing wakho your fellow brethren. mbulisile namhlanje Did you greet them today? uke wamjonga namhlanje Did you look at them uke today? wamnika ismile Did you namhlanje give them smile today? yes abazalwana ndiyazi babacinga uba into yoqumba ecaweni yiyona nto Surrounding the ephambili church. That is the most important one. into yoqumba ecaweni abakhozi bacinga uba yiyona nto ezawutsala uthixo mo They think, well, I tried God more. sakuva ungena ecaweni uqumbile nabo umzana wathi grace to you mzane wami Even if that's saying Grace to grace to you. my brethren. hey awumazi